Afunsa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achepetse chiwerengero cha nduna zake. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, akatswiri pa ndale ati pali kuthekera kwakukulu kwa chisankho chachibwereza kamba kuti zipani zina zikuluzikulu sizikuonetsa chidwi chopanga migwirizano. Akatswiriwa atinso Amalawi ayembekezere chaka chopatsa chidwi pamene chisankho chayandikira. Nzika za dziko lino zikuyembekezeka kuponya voti pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala mwezi wa September. Mese Matonga ali ndi zambiri. Chimwemwe Tsitsi ati palinso kuthekera kuti chisankhochi chitha kuzachitika mwachibwereza kamba kuti zipani zikuluzikulu sizikufuna kulowa maubale ndi zipani zina zomwe zizapangitse kuti chisankhozi zichitikenso kachiwiri. China chomwe chitakhale chopatsa chidwi ndi chakuti kukhala kukuchitika zisankho zachipulula zija amati ma primaries mchingerezi. Mwachidziwikire pa zisankho zachipulula zimenezi alipo amene ndi ankhalakale pandale kapena akuluakulu mzipani zosiyanasiyana amene adadzapezeke kuti sadachite bwino kapena kuti sadapambane, ndipo kuti anthu asankha anthu ena kuti ayimire zipani zawo. Ndipo kadaulo pa nkhani za ndale ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi ya Gift Sambo anati maboma ambiri amasiya kuchilimika pa nkhani za chitukuko kamba koti maso awo amachilimika pa nkhani ya kopa anthu kuti adzawavotere. Mpingo wa Showers of Blessings walimbikitsa Malawi kuti asankhe kudalitsa ndi kusintha miyoyo ya anthu ena chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu ku mpingoku, Apostle Joshua Milanzi, wanena izi pomwe mpingowu umakhazikitsa buku komanso masomphenya ake a chaka chino. Daniel Zimba anali nawo kumwambowu ndipo akufotokoza. Akhristu pakachisi wa Dominion International Worship mu mpingo wa Assemblies of God mu mzinda wa Blantyre agulira m'busa wawo galimoto. Galimotoyi, imene ndi ya mtundu wa Honda Life, yatenga ndalama zokwana 7.5 million kwacha kuti ifike pakachisiyu. Andrew Makatani ndi m'busa pakachisiyu ndipo ati galimotoyi iwathandiza pa ntchito yawo ya utumiki, ndipo akufotokoza. Talandira galimoto imene mawanga ndi achisangalalo kwambiri chifukwa chimene takhala tikuchipempherera. Madziwa munthu kupanda mayendedwe masiku ano zinthu sizimakhala bwino, koma ndi chimwemwe chachikulu basi chifukwa cha galimoto imeneyi, chifukwa choti mapemphero komanso malonjezo akwaniritsidwa. Tikuona dzanja la Mulungu kuti ithandiza kuti utumiki ukhale wosavuta. Thokoza kwambiri, so, chimwemwe chachikulu kwambiri. Zithandiza kwambiri pa utumiki wathu kuti mayendedwe athu akhale osavuta, chifukwa mwe tinali mavuto ambiri maka tikamapita ku misonkhano, zimatengera kuti mpingo upeze galimoto, mwina akulu a mpingo mwinanso amatha kuzipereka anthu ena akapadera, pena sizimakhala bwino, zimachititsa manyazi mpingo. Komano apapa linali pemphero lathu, so apa pamene akhala chonchi ndi kuti tizikhala zosavuta, tizithano basi kungothira mafuta kumayenda, komanso even kuayenda mamembala ngakhale usiku ngakhale pamakhala pena poti munthu akufunani koma kuti mwina usiku simungathe kuyenda, komanso zimakhala bwino kuti mwina malo ena kumakhala kovuta kuti kungoyenda pansi. Ndipo mawu ake, mkulu woyang'anira umoyo wa anthu pa mpingowu a Odeta Chinyama wati m'busa wawo amakumana ndi mavuto pa mayendedwe. Ifeyo titaona kuti abusa athu ndi missionary, amakonda kulowera uku, kulowera uku m'misonkhano, ndiye ife kumaona kukwera njinga ya moto timaona kuti ayi, sicha ulemu ngati m'busayi. Ndiye tinagwirizana ngati mpingo kuti tiye tiaguleni galimoto kuti mayendedwe akhale ofewa. Zimenechi chaka chino chinali chachitatu, 2024 chachitatu timene uteko tipereke pa 25 December, koma ifo chazochitika zina za pa December ndifekera chisankha kuti 2025 imene akulowa alowe ndi mphaso ya galimoto. Apa patu ndikuyembekezera kuti zazikulu zikhala zikuchitika. Misonkhano imeneyo amakhala kuvutikira kuyenda, ndiye kuti ikhala ikuyenda, akhala kupita mosavutikira. Komanso mmene tanenera muja kuti uje galimoto imeneyi sikhala kuti kutumikira iwo okhawa, timakhalanso ife ndi misonkhano ya azimayi busa, ndiye kuti mayi busa ikhala kwatumikira, komanso ifenso azimayi ena amene amakhala kuchepekedwa akhalanso kugwirisira ntchito galimoto imeneyi ndithu. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lalemba anthu oposa 1500 kuti agwire ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wapadera. Bungweli likhala likuchita kalemberayo m'madera osiyanasiyana kuyambira pa 10 mwezi uno. Kalemberayo ndi anthu amene sadalembetse mkaundula woyamba kamba kamavuto okhudza chiphaso cha umzika. Pemphero Malimba akuitsatira bwino nkhaniyi. Mkulu wofalitsa nkhani za bungwe la MEC, Sangwani Mwafulirwa, anthuwa akugwira ntchito kuchoka mu ndime ina kupita ina potengera mwazina kapezekedwe kawo komanso kagwiridwe kawo ka ntchito. A Mwafulirwa anatsindika kuti bungweli ndi lokonzeka kugwira ntchito yawo moyenera, ndipo apempha magulu okhudzidwa pa chisankho kuti azitsatira bwino uthenga wochokera ku bungweli. Kumbali ina, iwo anati komiti yoona za mayendedwe ku bungweli ikuchita chilichonse chotheka kuti ndondomeko yapaderayi isakhudzidwe ndi vuto lakusowa kwa mafuta galimoto limene likukhudza dziko lino pakadali pano. Mkulu wa bungwe la Center for Multiparty Democracy, CMD, a Boniface Chibwana, alimbikitsa anthu amene akuyenera kulembetsa kuti akalembetse mkaundula pa ntchitoyi. Ngati bungwe la Malawi Electoral Commission komanso ngati CMD takhala tikukumana, takumana ndithu maulendo ambirimbiri. Kwakukulu ndikumvetsetsa kuti kodi Malawi Electoral Commission akonzekera bwanji, komanso zipani zikukhutitsidwa bwanji ndi mayankho amene akhala akuperekedwa. Ndiye ndi chikhulupiriro chathu kuti mmene akupita kukalembera owonjezerayo, mavuto amene ananenedwa awo ndi zipani za ndale, ndi chikhulupiriro chathu kuti mavuto amenewo sakhalapo ulendo uno. Bungwe la MEC ligwira ntchito yakalembera wapaderayo kuchoka pa 10 mwezi uno kufika pa 3 mwezi wa mawa m'madera onse amene bungweli lidagwira ntchito yakalembera wa mkaundula wa voti. Zotsatira zoyamba za magawo atatu amene bungweli lidagwira pa ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti kuyambira pa 21 Oktoba mpaka pa 11 Disemba chaka chatha zikuonetsa kuti anthu oposa 7 miliyoni ndi amene adalembetsa mkaundulawu. National Economic Empowerment Fund, NEEF, sidakwaniritsidwe kufikira anthu onse amene ikuyenera kuwafikira ndi ngongole ya feteleza, koma mmodzi wa akuluakulu ku bungweli, Akisa Kalolokesa, wati ali ndi chikhulupiriro kuti bungweli likwanitsa kupereka fetelezayo mu nthawi yake. Mese Matonga wadzanso ndi ripoti. A Kalolokese amayankhula kwa mfumu yaikulu Masumba Nkhunda ku Lilongwe, koma bungwe la NEEF limapereka feteleza wa ngongole kwa alimi a makalabu a mderali. Iwo anati pakadali pano bungweli likumana ndi mavuto monga onyamula feteleza kupititsa m'madera osiyanasiyana, ndipo bungweli likuyesetsa kuti lithane ndi vutoli. Ndithu, kuyambira kumwera, chigawo chapakati, kumpotonso zikuchitika. Ndikunena pano ndingatsindike ndithu kuti tagawa matumba a fetereza odusa 49,000. Andimuona nokha kuti si ntchito yamasewera iyayi, and ife tipitirira kugwira ntchitoyi mpakana tionetsetse kuti Amalawi amene akufuna kulima ulimi wa serious, ulimi ngati business, athandizike ndi ntchito imeneyi yogawa fetereza. Ndipo poyankhula ndi Times, phungu wa derali a Peter Dimba anati nkofunika kuti nthambi zosiyanasiyana komanso aphungu a Nyumba ya Malamulo agwirane manja poyesetsa kuti zipangizo zimene alimi anatenga m'madera mwawo ziafikire. Chimene tingapemphe nchonera kuti ma stakeholders osiyanasiyana amene tingathe kuthandizapo kuti program imeneyi ichitike msangamsanga, chifukwa monga mukudziwa uno ndi January, so ndiye kuti tikuyembekeza kuti January, February ndi pamene tingathe kupereka zipangizo zimenezi kwa alimi. Kudusa pamenepo ndiye kuti akhala kuti fertilizer ameneyi alibe ntchito. Ndipo mfumu yaikulu Mbwatalika, yomwe anthu ake apindulanso ndi fetereza wa ngongoleyi, anati nkofunika kuti alimi asamalitse zipangizozi kuti azathe kubwenza ngongoleyi ndi cholinga chokuti ena adzapindulenso. Tili ni chimwemwe chifukwa chone kuti pamene tabzala mbewu zathu ndife odalitsika chifukwa choti khala mfeteleza, ulimi amene wakhala mfeteleza. Moti tikupempha, talimbikitsa kune kuti fetereza amene usagulitse, talimbikitsa kuti fetereza amene usamalire, ukathire kumunda kuti chaka chamawa usadzavutike ndi njalanso chaka chamawa, iya. Alimi 62 ochokera kwa Masumba Nkhunda ku Lilongwe alandira matumba okwana 300, komanso alimi 52 ochokera kwa mfumu yaikulu Mbwatalika alandira matumba okwana 183. Mabungwe omwe si aboma afunsa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achepetse chiwerengero cha nduna zake. Mabungwewa awuzanso a Chakwera kuti azisankha anthu kukhala nduna potengera kuthekera kwawo. Akuluakulu a mabungwewa ati kuchepetsa chiwerengero cha ndunazi kungathandize kuti boma lisamaononge ndalama zambiri. Kuchokera ku Mzuzu, naye Patience Lunda. M'mawu ake, mlembi wa gulu la mabungwewa a Isaac Chekeziwa ati aChakwera asankha nduna zambiri zomwe nkuona kwawo ndi kuthokoza chabe iwo amene amatsatira chipani chawo, pomwe chuma cha dziko lino chisakuyenda bwino. Azila ati pali kufunika kuti boma lichepetse zinthu zomwe zili nkuthekera kuononga chuma cha dziko lino, osati kupanga zinthu zoti apindule ndi anthu ochepa. Iwo kenako anati kulephera kuyankha pempho lawo kupangitsa kuti iwo akonze zionetsero zabata. Tikunena kuti a President adali ndi mwayi apapa chifukwa choti amafuna asinthe cabinet yawo, koma malo moti ayichepetse cabinet ija ayikulitsano kwambiri, zimene zikuonetsa kuti sakumvetsetsa ntchito zimene tikudutsamo ife a Malawi amene iwowo akuyenera kuti azitsogolera. Gulu la mabungwe omwe si abomawa latinso aChakwera sanachite bwino kugawa unduna wa maphunziro pawiri komanso kubwenzeretsa nduna zina zomwe zakhala zisakugwira bwino ntchito zawo. Ndipo katswiri owunika ndondomeko za mdziko a William Phiri ati ganizo logawa unduna wa maphunziro ndi labwino popeza mayiko ena mu SADC anayamba kale izi. Apa ndiye kuti Malawi tsopano ikufana ndi maiko ena. Tikatengera ku SADC kuno, Botswana ndi imene zilili choncho, tili ndi ministry ya higher education. Tikapita ku South Africa, tili ndi ministry ya higher education komanso basic education, maunduna awiri osiyana, chifukwa tikatenga kuti unduna umodzi, munthu mmodzi, minister mmodzi, ndiye kuti ntchito ndi yambiri zedi kumeneko. Poyankhapo pa izi, nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati gulu la mabungweli lione kaye mmene ndunazi zigwirire ntchito. Pa 1 January chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anasankha nduna 31 kuonjezerapo pa 27 zomwe zinalipo kale. Mwa zina, aChakwera aonjezera achiwiri kwa nduna kufika pa 7 ndipo achotsanso a Harry Mkandawire ndi a Nancy Chaola Mdooko ngati nduna. Ndi lipoti limenelo la Patience Lunda tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano. Koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Akatswiri pa ndale ati pali kuthekera kwakukulu kwa chisankho chachibwereza ngati zipani sizipanga migwirizano. Malawi Electoral Commission, MEC, yalemba anthu oposa 1500 kuti agwire ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wapadera. Mwa nkhani zina, mabungwe omwe si aboma afunsa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achepetse chiwerengero cha nduna zawo. Nali ndine John Apa Nkuku, madzulo abwino. Ndikufunitsitsa ntakonza tsogolo la banja langa. Ndingapeze bwanji ndalama?